me has dado un link y si eso es verdad. Mitä? Ahora no me has molestado en screen share, te cago, no, siis por el gráfico, niin. Oota, mä tulen kuin takaisin. Oota, mitä sä teet just se praegu? Mitä oikein? Okei. Oota, mä tulen kuin takaisin. Mitä? Vaatte bre. Mitä? Raisin se oli linke, että saaksit vaatat bre, mä tekin senkin. Ah, okei. Okay. Jaako sä teet bottit vastu, mutta et vaan. Ei mä mänkin bottit vastu bre. Ah, oh, se on se alkus ja jaa. Jaako sä teet bottit vastu, mutta et vaan. Heli mä. Mikä on mänk tuolla? Mä ei tää. Oottama. Okei. Okay. Nyt leitis vä. Tuli joo. Oh fucking god. Ainut Brianitte vasta mä mänkinkin. Vaata mun kuitenkin tulee vielä. Arvottavasti on sama tyyppi, vasta mun mielestä viisi. Vittu. Nää ei ole. Se on se tyyppi niin varakkas. Miksi on mikään raapeka mengi? Mikä on raape vengillä? Jumala ja tyyppi. Täällä on niin vähän niitä erinevaita niitä löökkävinä. Komposite ja värkkät siis on asia paljon lisää. No miksi sä edes just raskeit neitä oppis vaan saat paremmaksi siirminen? Mä et enääkin niin halpeilla. Kun sä kautas hämmän kun mulla on kynästä vielä. Voi lähti lähe praegu. Fucking. Se on kyllä. Tuli vits halpa. Mä just hakkasin tuolla mänkimään tänään. Niin. Shut up, it's around. Ma ei tea kui suur see delay on. No ma kohe ütlen kui sa võidad siis sa mingi nüüdsid just. Mingi 50 äkki. Üks viga mida ma teen, ma alati lõpetan mängu madalate löökidega. Ära siis lõpeta. Ma ei saa, see on nii lihtne, või kunagi blokki seda ära nii et. Aga miks see viga on siis, ma ei saa. No nii, madalad mõnikord nad blokivad ära ja siis nad counterivad. Kuidas sa ta selle ümber keeras? Oh my god, ta on reipi! K.O.
on your round. Oh fuck. The hit this. Oh. Mulle ei tullut läksit. Mäkin jo. No soy itse yo. Nice. Okei. Missä läksit rematchi vä? Anna tuip. Kun sä kautat selle 3-0 siis mä annan kyllä teille. Mä saan teille timoutilla. Ah, nice. Ah, onkin the motion match. Lol. Also mille, kuhu ta langeb siis? Mis rank ta on siis? Kolmas ta on. Ai, initiate. Või noh, siin ongi kõige paremini on aru saada värvide järgi. Oh fuck. Miks seal mingi pandad üle või olema mingi sügamad? Siis ma ise panin selle. Mida ei tiik? Oh fucking god, ma vihkan seda reisja. Ma tegelikult ei vihka ka. Oota, ta kaotsid ühe. Kui sa kaks veel kaotad, siis ma näen kõrge välja. Ei kaota elusest kahte järjest. Palun võida, sest ma tahan, et ta demote seal. Jura, jura, sa oled omadult. Mitä vittu? Come on siihen. Ta kombod on nii haiged lihtsalt, mingi pooled elud. Kui sa saad ühe komba, siis sa võtad pooled elud tema. Ma nägin jah, oho, oho. Kaot seda? Ei. Mäng veel käib edasi. Võitsin seda laundi. Fuck. Ta ei oska kombosid teha. See on hea. Okei, ena. Aga nüüd proovi lihtsalt võita. Ta võitsid selle võtta ära. Kaa veel istub mulle. Mulle ka? Kaa. Oota, ma kuulen ka igast asjad. Oh my god, ma saan pähe. Oh my god, see oli nii napikas. Yes, ma võitsin. Fuck, miks see hoopi kerge? Nii. Sa läksid valesse kõnne, Tonk. Fuck. Aa või? Sorry. Sa oled tonk. Aga veel played by the way. Aa jah, ma sain võitsin jah, see ikka päris jah. Oota, Taavi on ka siin või? Jah, ta räägib suga.
ei räägi praegu, ma ei kuule midagi. Ah fuck, mul on see heli jälle muudetud selle pärast. No ma. Taavi, tahad näha, kuidas ma tekib mängin? What the fuck, Taavi, ma kuulen sind üli vaikselt lihtsalt. Ma annan ise lingi. Miks sa mind vaikselt kuulad? Okei, nüüd kuulen normaalselt. See oli mikrist vist. Näe, võta Taavi, näe link. Tere on vihkad need fucking arvutid ja need kõrgid fucking mikrofonid. Ja kõik kassid üle ja kihad. Aga mängime nüüd siin. Okei. Ma siim hakkab. Teeks õlla lahti näis. Mine mõnni kõrgid pedelik kõik. Võist mängu heli maha võtta. Ovo, karuga. Ah, ei, see on lihtsalt see vorma. No võtsid mingi pooled karakterid maha. Siin uues tekkinus. Mina ei tea miks. Sest nendega ei mängitud. Kuigi nad jätsid need karud. Kaks karu jätsid mängu sisse. See panda ka on, jah? Jaa, ja neil on täpselt... Neil on identsed liigutused ja nad on kahe erineva selle karakteri all. See on nagu kõige trollimasi sisse. Nad võiks olla skinnid, on, jah? Mis asja? Nad võiksid olla skinnid, on, jah? Jah, et see panda skin on näiteks kuumal või siis vastupidi. Täiega halena. Ma tean, see on... Ma mängisin seda pandat kas kogu aeg tekenis kunagi. See panda on suht hea, jah? Ehti just halge, nagu kes on just halge. Spam. Okei, ma saan vähe. Juba ole, pole mängis valad, sa olid vähe. Ta oskab kükitada. Väga raske tegevus. Ei, ma mõtlen nagu õigel ajal kükitada. Post seda on. Ta oli see korekib siin juba. Osa poiss. See oli veits ole. Ta on Brawler ka, ta on minus kõrgem rank veits. Ja nagu tunduvad kõrgem. Mis su rank on ekspert või? See oli veits ole. Ta reki mind vits. Oh my god, ta on perfekti. Ei tee. Tuossa on nii rekti. Miks sa kohas seda karakterit? Oh my gosh. Ma ei taha tema vastu mängida. Haavatasid või? Jah. Oh my god, sa oled shit. Kuule, ta oli minust... Oota, las ma mõtlen, mitu ränki kõrgem ta oli. Ta oli... Ah noh, kaks ränki ainult. Väga palju ei ole. Noh. Veikka juhtub. Oota, mis asja? Kas oli küll kuri? Oli korulik. See on kaip. Jää. 69 damageit teeb see kombo. Põhjast karu saab haige. Miks sa karu ei mängi? Karu on kõige väärak karakter nagu. Kui ma saaksin valida, et missugune karakter eemalt oleks, siis oleks karu. Aga üks karu jääks alles siis. No panda on ka tegelikult karu, nii. No jah, mõlemus siis karu. Sa ütlesid, et ei, sa ütlesid, et üks karakter, mitte kaks, viiekas. No vaad, pole kumb karu. Kui oleks kaks, siis oleks teine karu järgmine nagu, jah? Kui oleks kolm? Aa, see on juba hea küsimus. Siis ma arvangi, et see... See, kelle vastu ma siis võitlesin. Mitte selle pärast, et ma mingi salti oleks, aga... Ei, tegelikult...
nagu kõik, nad eemaldasid hästi palju nagu vanu karakterid, aga nad võtsid nagu nendelt hästi palju nagu neilt punche ja nagu liigutusi nendelt vanale karakteritelt siis panid uutele. Ja isegi see, kelle vastu ma... Mina ei tea, nagu lihtsalt mingid uued sitad. Nagu näiteks see, kelle vastu ma ennem just võitlesin, nüüd on mingi robot. Aga ennem oli see karakter, kelle oli sarnased liigutused mingisugune see pro wrestling mingisugune tüüp. Palju huvitav on. Kes välja? Kuuse... Haudi jälle. Fuck me. Ma ei oska seda blokkida. No see on ka uus karakter. Ei, see on kolmandas tekkist lahtes. Aga sellega saa mängida on uus. Ah, see on jah uus. See on päris... Ta on igas mängus kõige lihtsam karakter. Ma lollis mingi kännit ja siin mingit seda saad. Pole on siis junior lai. Räib mingi. Täna mingi. Fuck, see oli päris napikas isegi. Ja jälle ma saan mingi kuulid, ma kõrge rängiga vastu. Mida asju, mis on? Oh, kui ma laigin, siis tuleb kaks laiki. Nagu ma võtan laigi maha, siis tuleb, mis on lõusab kaks laiki. Fuck, see on jälle rekki. Ma sain vahepeal kõige kõrgem rank, mis ma olin, olin see üks rank kõrgem kui see, kelle vastu ma just võitlesin. Aga see oli teise karakteriga. Brawlerist üks rank kõrgem. Kuidas? Brawlerist üks rank kõrgem. Jah. Mida oli? Ja mitu ranki saad edasi veel on? Sitaks. Ta siis sa oledagi sit ju. Ei, siin ongi niimoodi, et... Lõppude lõpuks lihtsalt need, siin on pigem mängijates puudus, et need viimaseid ränke nagu eriti kätti ei saadagi. Oota, sa oled nagu Grandmaster või? Jaa, ma olin vahepeal sellest Brawlerist üks aasta kõrgem, aga ma kukkusin Grandmasteriks jälle. Okei, ma mängin seal... Mängin seda vanameest, palun. Vanameest? Jaa, see, mis seal backgroundil oli. Ma ei oska seda, ta on liiga raske karakter. Okei, ma proovin lihtsalt sinu... Aga ma... Ei, ma ei taha, ma pole tema kõltse mitte midagi. See botidega. Miks botidega on igav? Jaa, aga sa kaotad rängi, kui sa temaga mängid. Ma võtan boksi ja hoopist. Oi, issad. Pane lihtsalt question mark. Mida? Aa, see... Question mark. Jaa, seda ma võin järgmine kord teha. Seda või. Sa saad karu, see hakkad niimoodi naerma. What the fuck? Mis ta seda nii teed? Mida kuradid? Ma ei oska seda enam teha. Mida? See kombat. Mida kuradid? Oh, fuck me. Ma ei oska Steve enam mängida. Ma liiga palju teisi juba mängin. Ära siis mängid teda. Oh my gosh, ma olen selle värdi vastu. Kelle? Tal on üks löök, millega ta võtab mul mingi üks kolmandik elusid maha. Nagu üks lihtsalt üks punch. Puhuta, miks sa teda ei mängi, siis kui ta nii OP on? Mis ma ei... Ma ei tea, mulle ei meeldi. Vaata, ta rank mänge. Tal on mingi kaks kaotust näin. Ta ei mängi seda. Tundub seda, et sa paavad. Kõige nagu hakkama oleks see,
Vist toivin se strike, kun mä ajattelin se strike kovasti. Oh my god, mä hinnä. Jupa. Tää oli 1 AP, kun tossa päätellä. What? Mitä? What the fuck? Okei, sä oot kisset niin halu. Blokkimassa. What the fuck, mä blokkis sitä? Okei, okay, temas mä saan lorata sitä. Fuck, se oli halko. Oh fuck! Sä kaasa! Ei! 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 Palun! Ah! Oh my god, jälleen. K.O. What the fuck? Mistä te... Oh my god, mä joskus sen tehdä. Oh, oh, oh. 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 Boom, boom. Big shot. Boom. Boom. Boom, boom. Big shot. Oh, tiki tää räy. Oh! Mä en karakterit vaihtamaan. Yks hit vel. Let's go. Ei sä olet question markki panemaan. Okei. Okay. Mä joskin mä en osaa nyt enää semmoista sitä kuitenkin mä kompot tehdä. Sä saat karu, mä loin iloutan, että sä saat karu sen question markista. Mä lisä. Puhimus, että karu saat on kaiken suuren todennäköisyys ka, siis niitä on 2 sekkiä. Sä tai kyl. Ai saanut. Fuck me. Oota, missä sä sait ryttä mä näen. Vai sieltä puita. Lisäkin vii aiko. Olet nähti raskeen tästä. What the fuck? Mitä? Tämä on vaan se löykkönä. Sä saat tehdä sitä kahte muotia. Kans tää niinku aiglaset nimoiti. Se on aiglane, kui siis kiiresti. Kun sä teet kiiresti, missä on lisällä naiska. Ah, ei olekaan. Ei ole, kõik on ühte moodi. No mitte päris. See on nagu... Selle pärast ongi need karakterid nii rasked, et neil on see löök. Kahtu moodi. Mhm. Ja sa pead saama iga kord selle kiirema versiooni põhimõtteliselt, et mängid hästi nendega. Okei. Okay. Ja... Selle võidud sa pead veel question marki tegema. Oh my god, miks tema? Ma ei oska ta seda... Ultimate seda attacki nagu blokkida. Tal on unblockable see ka. Aa, oh, siis... see vend ju. Ja see oli see Street Fighter. Raske karakter. Ja. Ja see on üli raske, ma proovisin temaga täna natuke. Oota. Sa kaotad ju. Ei, ta on hästi raske karakter, sest ta on, siis ta ei oska ise ka mängida. No jah, lootus on niimoodi. Enamasti oska. Põhim... Kuidas sa... Ei, iga lähtne oli ikka väga raske. Sa peaksid võitma seda. See on mul võimab mängida seda nii raskikest. Kohtu juba võidab sind.
perfecto, para dado. Adelante. Boom, boom. Big shot. Scrap no. Homa no. Shaman now home. Bim bim. Crap. 2 plus 2 is 10, minus 11 is 21. Weak max. Boom. See your girl in the park. That girl was a cactus. And Dink was quack quack quack. You was quacking. Boom. Fuck. Bim, bim. Good or best. Fighting great. Imitate Dink. Ja kasuta oma... Eat. Boom. Oh, ta teeb seda liigutust. Seda ka tootsid lihtsalt. Boom. 2 plus 10 is 11. Huvitav, kas Street Fighteris on? Mida? Ei tea, kas Street Fighteris olid tal sama liigutused? Pole õrna enda, ma ei usu. Ei, no kindlasti olid, aga ma arvan, nad muutsid seda ikka natukene. Minna palju lihtsalt copy-paste. Sa oled sul mõõtetu. Tekken 7 exposed. Ma käin siit armad või vastu tagasi. Nad oli... Ma ütlesin seda väga rõvedat, aga ma lähen lõtsuga või. Nii. Round 4. Fight.
Fuck. Round 3. Fight. The fuck? Round 1. Fight. Ha!
What? He can punish it? Wait, what the fuck? Stavi dove? Ehi. Oh my god, ma è lì sto andando qua. Calcio tu. Ehi. Ma rekki sinne sitten. Mä maksin tekemään nimet, että mä... Okei, teemme nimet, mä menkin... otan sille kysimärkikaa nimet, että... Niin kauan kuin kaotan, ja siis vaihtan sitä karakteri. Se oli nyt yhtä korta kaotan. Ei, ei mä yhden korran kaottasin nyt, kun mä vähän vielä mänkisin. No, taiteen meni. Ai niin, mä sen Niina, silleen kun mä kaotan kohden vittu. Tän sitten. Ei ole. Mä temaka voi poskamaan mänkitä. Ja mä pole temaka mitte kortakin vielä harjoittanut. Siin Tekken 7. Mitä? No, ikäisellä karakterilla pyhä korra mänkimissä tiedät, mistä teet. Jaa, mä tean. Nagu eilnevaattes mänku, tässä mä mänkisin temaka natukene. Nagu harjoittasin. Aga selles Tekken 7 mä pole vielä jõudnud. Aga ta on, jah, selline huvitav karakter. Ma ei tea, mis saa ta on. Aa, nüüd see ongi see uus see karakter, see DLC-ga. Või noh, expansioniga saad. 8 euri peab maksma selle eest, et saada temaga mängida. Selle Niinaga. Mida? Ei. Selle Niinaga. Ei see, kelle vastu ma mängin. Aga sul ei ole teda. Ei ole. Ta tundub olema, et see Akuma taoline, et suht raske mängida. On ta hea. Sa tahaks teda või? Nagu selle suhtes ta on liiga raske. Sul ei ole mõtlikused või? Nagu ostad või? Fuck. Ah, ta on nyt suht lähe. Nice, se oli napikas. Mõnes mõttes ma tahangi kaotada, et me ei peaks Niinaga enam mängida. Nälja ei tea. Ma
Okei, teemme niimoodi, et ma... Ah, fuck, ma ei teagi. Siis ma kardan, et ma jään suht kauaks mängima niimoodi. Mis moodi? Tõest on mallil, või? Ma olen lõbul, ei ole. Ah, siin. Siin. Mida? See on ju lõbus mängida tõest on mallil, ei ole, või? Ole, mulle mõned lihtsalt ei meeldi nii väga. Noh, neid, mis ei meeldi, neid peabki õppima. Et äkki... Ma ei tea, mingi igaks luks. Läheb pärast hakkab meeldima, sellepärast. Fuck. Siis on küll sul GG, kui sa saad selle, vaata selle raske karakteri, mis ennem oli. No see, mis teid sattus oli sellega. Fuck, ma ei oska seda ära throwi nagu... Veel minu vastu mängida. Ei arva tee. Mida? Arva tee tema vastu enam. Aa, okei, hilja juba. Ma järgmine matsi enam ei tee. Mis ma tema vastu ei tohi mängida? Ei, sa saad question marki teha. Oota, mida? Sa saad question marki teha. Nüüd sa pead selle ninaga jälle mängida. Juhtub. Ma olen sees koos, nüüd see siit vaata. Ma ei saa aru, miks ta tahab mind grabida nagu, kui ma olen püsti. Loodame, et ta võidab. Mis ütlesid? Loodame, et ta võidab. Mõt... Ma saan uue karakteri võtta. Ei. Mõtles uue karakteri. Haad siis ka uue karakteri võtta, kui sa lähed question marki jo. See on nii fucking autistlik. Ja see ei lähe arvese, kui sa sellega kohtad, sellepärast sa läksid ise teise mängu. Kuigi saaks kõik question nagu võtma. Jah. Ei, ma mõtlen nagu, et... Kas ma pean igakord vahetama ka? Jah, nii kaua kuni sa kaotad. Aa, ma arvasin, et ma vahetan siis, kui ma kaotan. Aa. Aota, mängu. Ma sain aru nii, et sa ütlesid, et kuule, ma sain nii aru, et sa ütlesid, et ma võtan nii kaua, kuni ma nii kaua vahetuma karakter, kuni ma võidan ja kui ma kaotan, siis ma võtan ise enda karakter. Fuck me! Ma võin liiga teha, mul üldse aga. Mul on lõbus vaadab ka. Mul pette. Okei. Davai. Pärast seda siis uhetan. Oht oli kombo. Võiam, ma vaatan. Fakkas ma.
Oh fuck. Mä olisin pää. Kyllä mä osaan vaihtanut sitä karakteria. Lopuks on kuuma ja siis, oh my gosh. Kuuma, se karvutel on yks asi on hea, et niillä on yli ne tukevat, ne matalat löökit. Seega, noobile vasta mä... Eriala. Oh jumalin, miks mä selle oikein. Mitä? Lucky Chloe sain. Mit se vielä on? Paljon. Oh, tän hea va? Tää on selline... Ma ei teagi. Ma ei tea ta kombosid, nii et... Tää on pidus välja. Hit her up in the DMs. Oh, see läheb päris hästi kokku selle overlayga, mis mul on. See Tekken Girls. See roosa. Ah, jaa. Ah, jaa. Miks nad kõik splashad ja teevad välja kuskilt animest kopeeritud lihtsalt? Oota, mis asja? Kes need näevad välja? Või mis asja? Mis... Splashad ja teevad välja nagu kuskilt animest kopeeritud mingid... Ma ei tea, need karakterid, kes siin tekkinud on või mis asja? Ja need pildid vaata, kui sa loed sisse vaata. Ah, see ongi seda saas ka... Lollis on ka, kui on mingi Siviri ühe skinni peal, ta on nagu kuskilt animest võetud mingi ripo. Fuck me, ma vihkan seda. Oh my god, ma vihkan seda tüüpi. Ma ei jõua ära oodata, mille ma temaga kaotan. Osta pukkis ära. What the fuck? Mõtlesin. Oh my god. Ta on jumala noob, aga ma ei saa, ma ei oska selle Chloe'ga midagi teha ja siis. No lihtsalt peksa, vajuta ühte nukkurist peksa on sulle. Proovin! Tal ei ole neid normaalsid nagu need kombosid. Oh my god. Ta on jumala nuub, aga ma siit ei suuda. Jumal tänatud, ma saan kedagi teist. Proovida. See tüüp oli ikka nii nuub lihtsalt. Ma olis tahtnud mingi muu karakteriga mängida. Oota, sa kaotsid või? Jaa, ma ei oska sellega mängida. See... Ta tüüp, see tüüp oli jumala koba, aga lihtsalt ma ei oska tõmmi midagi teha selle Chloe'ga. Ma olin nagu sama koba kui tema, ainult et palju koba. Nii, vaatame kelle ma nüüd saan. Oh my gosh, ma ei tea neid üldse. Oh my gosh. Seda ma saan ka pähe. Oota, mis Taavi teeb üldse praegu? Ma ei tea, ta ei võtta vastu, kui ma teed siin. Aga kas on see sama tüüp, kelle vastamist võitle? Vist ei ole.
show. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Oh my god. Fuck. Kakuma! KO. Get fucked, Chiller. Ei tää kombosit. Ei kombosit, bro. Somaat tätä. Mä oon saakka ei tiannut teille, missä on kombosit. Mä ettei tiedä, mitä teille ei tarve semmoista. Tai tää kombosit, ettei kombosit bro. Ai, tee perfect. Mä sille ei skaattanut. Oh my god, fuck. Mulle läheb meelest ära, et need spämmivad alati neid ühte liigutust. Welcome to the King of Iron Fist Tournament 7. Sa vaatad nüüd seda? Jah, siin, ma olen su ainuke video, ma olen kõige. Mis asja? Ma sain karakteri, keda ma, kellega ma olen varem mänginud. Fuck, ma ei saa seda kui pudelit lahti. Pude... Mida sa jood? Ah? Summerspeed. Sa oled nii noor ja juba jood. Kuna sa oled 19 ja sa juba jood? Sa 20 on ju. Natuke üle isegi. 23 või? Täpselt. Ei. Aa, ma arvan, et sa oled mingi 22 või midagi, mingi 19. Haa. No teltid. Okei. Ma olen harjutama kombosid. Ma ei tea, kuidas seda pudelit lahti saa. Kurame. Oh, fuck me.
see pudel, millega ma proovin lahti teha, see tuleb ennem lahti, kui see on veel teine. Ah, ma ei saa nüüd pudelistega tegeleda praegu. Round 1. Fight. Fuck me, kuidas ta nii tule on? Oh my gosh, ta tegi selle ära. Kõige parem aru saada, kas tegemist on kogenud mängijatega on teha mingil madalaid lööke. Ja kui nad neid blokivad. Oh my god, see ilus kombo! See kui sa eeldisid see roundi, selle triple põike puper asja. Oh my god, see nii... Ja see triple värk ongi. See oli lihtsalt nii clean siia. Mängi lolli muga. Ma kopin. Taavi võiks ka tulla, siis ma olen mängida küll. Jaa, aga see pendi võtta vastu. Isegi telefon, ma lähen sees kooli. Kula on esikest see sõlmiks asjadus. Tää ei kraks vastu, kui saaks nagu... Jaa. Change user. Log out. Ta ei blokki ühtegi madalat lööki. Sunnime teda blokki, ma vaatame kas ta teeb seda. Mis võttes sa sunnid teda? Ma teen ainult madalaid lööke, vaatame kas ta teeb midagi. Ta hakkab hüppama hoopis. Oh my god. Hüppab siia. Teed... Oh, ta nägid või, ta blokkis ära. Olta, päriselt, ma ei näinud oota veel. Nägid, ta blokib. Ta blokib nüüd. Ta õpib. Ta õpib. Jumala hea. Ta õpetab teda. Väga tubli. Ma tahaks teda veel õpetada. Oota, kas siit tekstida, kirjutada ei saa kuidagi talle või? Ei saa. Teeme ühe roundi veel, vaatame kas ta... Ma tahaks teda veel õppendada teda mulle streamis. Vaatame mis ta õppis. Liisad tee terve ajab madalaid lööke, las ta võidab nagu, annab tal üks round nagu. Võita. Et ta muide ainult madalaid lööke, vaatame kas ta võidab send. Ei, see on liiga raske tegelikult. Ma arvan, et ta hakkab blokkima juba. Ei, no va? Aga ta mängib seda karakteri, jah? No shit. Nägid vä? Ei, ma stream pole järgi jõud. Okei, see on asi, mida ta peaks blokkima. Mis asi? Oota kohe, mingi hit läks vä? Võt, seda asi. Võt, nägid vä? Ta blokkis teise löögi ära, aga see viimane löök, mis seal selles kombos on, on mid. Seega siis sa peab püsti tõudma. Nice, ta võitis selle. Okei. Ma hakkan tegema nüüd kombosid, kus sa madalad löögid. Võt, see on kõige väärakam kombo üldse. Võt, väga hea. Ta blokkis ära.
seda de bosque. Mis olid absoluutne tavaliigutuste. Ma panin su streami nagu, ma võtsin teise tabi lahti, siis ma ta tegi sulle seda kalli liigutust, siis ma teen streami lahti ja teeb seda uuesti. Nagu fuck. Mis on nii siit? Aga veel mängida minuga. Fuck, ma ei saa neid pudeleid lahti. Ma olen nii nõrgaks jäänud. Siin kui te peal meeni sööjas. Fuck. Ma ei taagi aru, kas ma pean selle... See on nii fucking OP see madal löök. Fuck. Kui me vahetame karakterit. Ja proovime selle pudeli kahti teha. Fuck, Miika, sa on mingit uue mingi süsteemi teinud. Mis võttes uue süsteemi? Sa seda pudeli? Ei mõtle nagu... Sa on pudelit lahti. Isegi mina saan sõikest pudelit lahti, come on bro. I mean, mida? Paul. Okei, proovime nüüd võita selle mängu ainult kasutades ühte lööki. Uus katse. Kelle said? Paul, see ongi see, kellele on see hästi tugev löök. Võt seda lööki, proovime võita selle löögi. Oi. Kui sa... Ma pean kolm sellist lööki põhimõtteliselt tegema. Miks sa nii palju tead? Aga seda on nii lihtne blokkida ju. No jah, see on tavaline löök. Kui kükitab, siis see on garanteeritud hit. Nii et ta ei tohi kükitada seal. Oh my gosh, kelle vastu mängin? Oh my gosh, Hovar ongi vastu. See tüüp on... Tal on üli kiired löögi, nii et mul on suht raske seda lööki teha. Ma kardan, ma ei võida seda. Mis
sa arvad? Aha, siin. See mida sa tahad? Aa, ta oskab blokkida. Okei, jaa, ta oskab blokkida vist. Okei, siis mängi normaalselt, sa ei saa seda. Ta tee mingi teise vennaga seda. Aga seda sa... Jaa, seda sa ei võida niimoodi. Ma ei saa ühtegi lööki! Ma ei saanud ühtegi korda seda lööki tehtud. Ta blokkis kõik ära. Oh my gosh. Aga ta ei oska kombasid teha. Ta oleks võitnud kui ta nüüd, kui ta oleks... Fuck! Oh my... Nice. Nägid! Ma tegin ära selle nägi. Ah, ta tegi. Ei, see on oma eelel näinud. Kas see karakter võiks OP ole nagu ütta ausalt? Ta on suht nagu lemmikute hulgast, jah. Väga paljudele meeldib ta. Okei, võtame kedagi teise siis. Ah jaa, see on üks karakter, kellel on ju ühe hitiga saad ära tappa. Mida? Ei, tegelikult kaks tükki on sellised. Mängi teda. See on võimatu. Põhimõtteliselt see on nagu nii ebatõenäoline, et sa saad selle ka ära tappa. Oota, miks see on nii ebatõenäoline? See on üli aeglane. See on Miguel. Üks mingi... Näita teda korraks. Oota, sa saad kõige raskema teha. Good luck. Good luck. Sa oled põhimõtteliselt iga mängu võitnud ju. No ma olen vaata, kui ma valin uue karakteri, siis see rank on nagu madalam veits. Kui tavaliselt. Selle pärast. Oota, kas see on see sama tüüp, või? Ma ei tea. Võimalik. Mentor. Kas ta oli mentor, või? Vist oli, jah? Dan Viis oli igastas. Jah, see on see sama tüüp vist.
proovib võita ajaga. Oh my gosh, ta võitis. Ja see on see sama tüütel, et täpselt sama asju, mis enne. See eelpeal näeng sama mende. Ta ei oska, ta teeb nii sitte kombat. Ta peaks võtma poole tõelud maha. Oh my god, ei oska seda blokkida. Ah, oskab küll. Ma olen päeval. Oot, sa olis siin praegu või? Hit.
What the fuck? Vihkan seda lööki. Saa rööd, kuidas panda vastu. Oh, seda sitte mulle näe. Oota, mis ta saab maast lüüa sen vä? Jaa. Fakult, ma vihkan ta madalaid lööke. Ah. Panda on kõige väärakma siin. Üks round veel. Oh my god, see fuck. Oh my god. Mingi üli vähe elu siit alas. Get the fuck out of here. Mängime veel panda vastu. Tänä see panda on nii... Vihkan neid karusid lihtsalt, no nii väärakad. Oh my god, ei tohiks siin mängus olla lihtsalt. Eelmises Tekken 6 ja eelmises Tekkenis oli üks känguru ka. Aga enam teda ei ole. Fuck me, mida te seda sitab? Krabi. Ta ei oska üldse blokkida. Get fucked, shitter. Ma blokkisin ta madala löögi nii hästi ära ikka. Oh my god. Oh my god. Se on surmalla. Get fucked. Oh my god, tää on niin. Mängimme vielä vasta. Tää nähdään.
ta ei taha mu vastu enam mängida. Miks ma saada juba sellise karakteri, kellega ma olen varem mänginud ka seda rankti? Jah. Aga korda palun. Jah? Korda palun. Et tahaks sellise karakterit, kellega ma olen varem rankti mänginud ka. Okei, siis ma kuulsin ees. Katariina. Näe, lol. Mis lol? Noh, lol. Aa, jää. New challenger. Get ready for the next battle. Ma ei tea, kuidas nii pudeleid lahti saab. Ah, see on see sama tüüp, see kelle vastu vaata ma mängisin ja keda ma hästi kobaks sõimasin kogu aeg. Oota, ma tean jah, oota. Kellele sa mängisid, kui see tema? Siis ma olin see Lucky Chloe. Ja see olid see, kus sa 0-3 pähe said. Jaa, ma kardan, ma saad sellega ka. Kui sa sellega saad pähe, siis sa oled ise siit. See ei tohi niimoodi öelda. Miks tal mingi emo pilt on? Vaata, tule mingi. Ma räägin, kui sa kahtud, sa oled ise siit. Oh my gosh! Fuck, ma arvasin, et tal on low see, kui tema attack. Ma ei saan selle ära blokkuda tegelikult, aga ma... Ta on nii koba lihtsalt, nagu ta ei oska mitte midagi selle karakteriga teha. Sa kaotad üks-üks. Oi. Fuck me, ma saan päeva tagasi selle.
Te nii fucking noob, ma pean tuleb proovima tulla vastu uuesti. Aga ta ei taha minu vastu mängida raavselt. Te ei tahagi mängida vastu. Te ei taha rohkem mängida või? Mhm. Wow. Oma sest on nii ära. Ma vaatan karakterit. Jälle Feng. Ah. Ma sain ühe vana karakteri, kellega ma olen juba mänginud. Palun, et see oleks see... Mida? Ole õnnelik siis. Ole nagu muhu. Ei, ei, ma mõtlen nagu see, et kellega ma olen juba seda küsimärku või värki teinud. Ole. Ah, siis tema. See oli see, kes loogika võib hästi. Kui sa saad jälle selle sama venna vaata. Ma loodan, me saame. Mul on vaja kätte vaata. Ta oli nii fuck, oh my gosh, ta oli nii kuba. Ma ei saa aru, kuidas ma sain. Ta tegi mingi low attack'e lihtsalt kogu aeg. Siis kui ta oli mu lähedal. Ma tahan vaadata seda, ta profiili. Alien. Soomlane. Ei ole. What? Oh my god, ta on 323 mängu. Oota, siin... Oleks võinud ju seda kaedida, keda sa õpetasid. Jumongol. Miks? Vahet pole ju. Tahtsid teda õpetada. Oh my... Tal on mingi kõik enda arvuti need osad siin ka kirjast on mingi... Ta ei saa olla väga noor. Favorite YouTubers. HGH. Ta on mingi fucking int... Ah, tegelikult ta on suht noor tundub tegelikult, ma arvan. Ta on mingi, ma pakun, ta on mingi 16 aastane. Ai, tuups. Game Grumps... Oi, sa Maria Rannaveliliga. Ma lisan ta enda sõbraks. Ei lisa! Miks? Ta oli emo! I'm just kidding, mul üks kõik. Okei, nüüd ma mängin jälle selle vastu. Oota, kes oli? Sa mängisid tema vastu või? Jaa. See on see karakter, jaa. See on see uus. Tal on promotion, nii et ma pean ta... DLC. Ma saan ta promotion game. On jah. Thank you.
Oh my god, lag. Oh my god, what the fuck? Siin on mõned mängijad sellised, kes nagu kui nad hakkavad kaotama, siis nad teevad enda interneti aeglasemaks, et nagu mingit et eelist saada. What? See on küll idiootne. Ma tean. Ja jälle lag. Ilge lag. Ma tahan vaadata selle tüübi. Tüla ta mingis üli mingi Steam mingisugune aficionado või midagi. Asja. Kohe on aru, et aada, et soomlane kuulab mingi metalit. Ta kuulab metalit või? Jah, ta on soomlane. Miks soomlane? Fucking racist see. Gustav ja ma tahan lolli mängida. Nee. Oh, ma, no, näe, ma saangi nüüd selle vana mehe, kellega sa tahtsid, et ma mängiksin. Turmi on kätilöt, pirun nurki. Tagurajit. Pirun nurki. Tähendab mitte pirun nurki. Paren. Tämä on järjest. Okei, läägab jälle. Üks liigutus on päris hea. Aga ta teab kombosid vist. Ma ei tea ka. What the fuck? Fight.
Ole siinä. Siinä. Ja himma. Okei, mun saa vasti pulli akku kato ihan Kristina. Sä oot niin paljon sitä väljyllistä. Ota syt sitä vai. Mistä vai? Taavi on siinä. Joo, ole se lohki, mutta vastu. Eka. Eka tulee tänne. Ei mutta telä. What the fuck, niin sit kombo. Ain 46 tämän sit. Mis sä räägit? Et niin sit kombo. Niin vaatame, kauan olen kokku tekkeid mänginud. Se 69 tundi. Oota, millal ma ostsin selle üldse? Supreme. Mida sa ütlesid? Ütlesin, sul on elu ja sa oled tore inimene ja muidugi armastame sind ja nii edasi. Ma kuulsin kuidagi midagi muud hoopis. Ma ei tea miks. Aa, sul on mingi mikki tema. Või mõelda kurega lappi tema. Ah, jälle see sama tüüp. Vist, ah, ei ole see mille. Kes see? Hiljene sama. Ei, ma arvasin, et see on see sama Lars, kelle vastu mõnne mõnest ka. Avandust. Oh my god.
Ma vihkan selliseid kuulid ma üli nagu kaitsvaid. Mängijad on? Jah. Sellepärast ma kaotasin sellele vaata hästi kobar, et oli ta kogu aeg nagu taganes. Oh, see on tark mängija mitte. Se tüüp on nii vihane praegu. Mida? Oda, kas on perfect või? Ei olnud great. Vaata, vaatan kaks erinevat. Oled nii hea see mängus nagu... Oh my god. Te tahagi rohkem nagu mängida. Oh shit, ma ka ei tahaks, ma ennalt pääsevad. Nii, vaatame kelle ma saan. Oh my god, ma sain kõige väärakama karakteri. Oh, fuck. Ta on peaaegu kõige väärakama on ikkagi karu. Olgul kohe näeme, keda sa saan naerda. Ma tean, kes mis karakter. Sa said selle kelle, sa oled pääsen. Jah. See on nii raske karakter. Edu sulle. Sel mängul on eraldi see tier list ka, et mis näitab ära, et missugused karakterid on kõige paremad. Ma vist rääkisin ka sest juba. Ei ole. See on eelviimases selles klassis vist. Ah näe, selle... Ei oota. Jaa, ma mängisin selle vastu just, ta vahetas oma karakterit. See eelmine mäng va? Jaa. Äkki ta teeb sama asja, kus ta paheb selle küsimärgiga. Fakta, ta liigutused on nii aeglased, iga kord kui ma nagu ta blokkib ära, siis ta saab nagu mind nagu damage'it teha, sellepärast et ta see taastumine va. Aga sa pead mängima niimoodi, et sa praegu liik järsku ootama. Nägid? Ma ei oska tema, mida ei näe.
paneb. Sina pead midagi enne tegema, mul on rohkem üles. Mida te teete? Ma ei tea, mida teete. Ei mõlemad, võiki siia istute purkades traulikult. Oh my gosh. Oh my god, ma sain 3-0. Ma ei oska sellega üldse mängida, et on nii kuba. Ma proovisin nad mingi kahte erinevat seda lööki teha ja siis... Sest et... Mudagi mulle ei oska. Kuulid ja mängu... Tegelikult pildid selle... Vana karakteri eemaldama. Okei, nüüd ma olen roboti. Ta on hea. Kui rääkida turniirides, siis ta on üks enim mängitud neid karaktereid. Sest ta on nagu üli nagu lihtsalt löögid ja sa ei pea nagu väga palju mõtlema, et mida sa temaga teed. Ja ta kombod on ka päris lihtsalt. What the fuck? Tule, ma tahan ka nüüd mängida tekken. Käi pekki. Pole sinu juurde mängida. Aga ei saa. Peaks hakkama seda karakterit mängima, kellega ma praegu mängin. Ma on hea, jah. Ta on suht hea, jah. Fuck me! See oli nii kuba. Ta ei oska kombasid teha. Oh my god.
Okei, okay, se oli oikea kompa. Ei tiiä, että jatkaa. Fuck me. Oh, what the fuck? Kuidas ta nii hea range on? What the fuck? Mitä? Oh my god, sit on niin noob, mä pään tema vasta vielä mänkimä. Kes on noob, kui sa tema vasta kaot? Kuule, ma mängin uue karakteriga. Tera, küll ma vihkan sellise tüüpi, kes ei julge nagu uuesti mängida. Fucking pussy ass bitch. Yeah, that's it. Pussy ass bitch. New challenger. Get ready for the Oh-oh! Oh, sen fuckis sillä fuckia väga otetaan. Se on niin väärkäs. What the fuck? Oh my god. Ma ei tea, kuidas ma selle kaotasin. Ta teab kombosid isegi. Ja ei tea ka. Boom. Ba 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 pa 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 pa. Skip the pipi too. Fight.
Keegi teha rematchi ka. Okei, aitab Tekkenist. Mis mängima hakkad? Champ?